Tere. Apay manen nia? Naibanka koma nga kua, mangan ti kamote. Dumagay lang koma garud no kayatmo mangan ti kamote. Hala! Binalittungag ta kamotegmo, haanko pagan-ano a, binalittungag. Uyawka man, oh. Ginadday. Nangal-almo ata nga kamotegmo, ta. Ube ne, ube, ube. Binalittungag na, haanko pagan-ano ata, sabsabali ti kulayna. Dugya, ta la makanna. Uray binalittungag kanenna, wen sa kurkurtana. Mukha. Sige, haanka makasao, ta ipapulmo amin, ay. Adun iti am-ammok nga napiste. Gapu ta naltukan iti kasta, mangan ti kamote. Ti ibagam, ammoyang kayat. Haanko kayat. Ano koma ata nga binalittungag. Ginagastapit ang na. Nagputo, oh. Oo, ngayon. Pudot pa namin. Oo, apay a. Nagpudotin di ba, girl? Oo, ikaw magbibiangak. Sabsabali kulayna Karen na, nabangles ata. Tanga. Ala, nagimas. Kasano nga naimas ata ka ginaddaw? Pinagtakaw mo sa lang. Ay, ube! Ube! Ipaka mo sa wala tayo pinagtaktakaw mo, idi di kasandian, ti kamote ka. Nagimas gayam ti kua. Ti kamote nga haanmo kukua. Ay na, tinakaw mo man di kasandian, ata nia. Huwag ka, adda sarilim nga kua, nga mula nga kamote, so naikasta-kasta. Ta man lammo nga adda sarilim nga mula, ta panaginip mo, inya pagmulan, tagum mo. Ay, ka man, agrarabot tagum mo. Bahala ka, nakakamkamote. Ano, nakakinkintal. Kintal nga, kinintal kung tubay na matan. Nakakinkintal. Makamukat ta, no, di Apay, karabasam, ta nakintal. Uka, pagan-ano ata mo, ginaddaw. Ginaddos. Apay, nakatungtungin nga ti kua. Adda latta dala-dala mo palanggana. Pagbibiangan mo iya, kaglablabana, latta met ata abay na. Nang ata-ata. Aglamot ka lattan, sika nga, kada aglamot ka, ipamupit abay ka. Papapalan na ka, pay maapal na. Hala, agpapaapal. Dugi, oh, ti niya pakabalak ta mga dungray. Adda ti blessing nga makan kaniak, ammom mapanpansin nga kua. Nga, kayang kapadpadawatan ngem sika lang, kaya nga mangayat. No sika mo lang Karen ti mangted, haanay, ta ultimo tagtagitnit mo, isidsidir mo, datet itid mo. Muka. Tugiya. Ang pudot ti buksit ko. Kay pudot na kinaderbab mo, ta kanang sama amay. Tugiya. Di mo kaya mo, kaya madimkuwa. Oray. Mo talaga na yan? Naangko kit ata. Kita man na eh. Nalungsutan. Dugiya. Alan, no dim kayat dihan. Nahon. Kadyayan ta, mangan na ang Makutkutkot na pa'y kanya mo. Sikat na naman ito kamutig ng siya ti makuttot. Ang alam na nga taman kamutig, aje. Basta dati kang kaneg ka, agpabada mo lang ti kankaneg mo. Na, alaak man na ti kamutig ko tayo nagtimpla kape.